me representará un murmullo vesicular disminuido. Murmullo vesicular como el que se escucha a continuación, en donde el único cambio es en el volumen. El carácter del sonido sigue siendo el mismo. ¿Qué pensaremos ante un murmullo vesicular disminuido? Pensaremos en una hipoventilación a ese nivel del pulmón. Pensaremos en alteraciones estructurales en los alveolos, como por ejemplo en el caso del enfisema pulmonar. Pero también va a estar disminuido y casi ausente en patologías en donde las dos pleuras, visceral y parietal, se encuentren separadas, como por ejemplo en el caso de un derrame pleural, en el caso de un engrosamiento de la pleura, una telectasia y también del neumotórax. Todas esas patologías van a tener una disminución del murmullo vesicular debido a que la conducción de las vibraciones se interrumpe, porque el espacio entre pleura, visceral y parietal ha aumentado. Profe, disculpe, es cuando alguien tiene problemas para respirar por las fosas nasales, también tiene que ver con la respiración de los pulmones. ¿Me repite la pregunta? Cuando a alguien le cuesta respirar por las fosas nasales, tiene algo que ver con por los pulmones, o sea, problemas en pulmonar, no sé. No, tú misma lo estás diciendo. Si tienen problemas en las fosas nasales es porque la obstrucción está en las fosas nasales. ¿Sí? Cuando a las personas le cuesta respirar por la parte pulmonar, ahí es donde tú vas a ver la disnea, ahí es donde tú vas a ver ruidos anormales, ¿sí? Pero una obstrucción en las fosas nasales no está relacionada con los pulmones, ¿sí? O sea, la vía aérea superior es de la garganta hacia arriba. Boca, nariz, fosas nasales, ¿sí? Una parte de la faringe, ¿sí? Eso es vía aérea superior. Y vía aérea inferior, pues ya la tráquea, bronquios, bronquiolos, pulmones. Entonces, no. Si la persona siente un problema, un malestar en las fosas nasales, es porque el problema está ahí, no abajo. También mira lo que nos dice acá, ruidos respiratorios normales, el sonido bronquial. Esos tres que acabamos de escuchar son normales, ¿sí? Estos tres sonidos, sonido broncovesicular, sonido murmullo vesicular y sonido bronquial, son sonidos normales, ¿sí? Es lo que se considera normal, ¿ya? Entonces, voy a repetirlos una última vez, los tres sonidos normales, sonido bronquial, murmullo vesicular, ¿sí? Para que ustedes pues, vayan afinando el oído. Obviamente, aquí el sonido ha sido aislado. ¿Qué quiero decir con eso? Es decir, se ha aislado el sonido de la respiración del corazón, porque es que cuando usted escucha a un paciente, usted también va a escuchar los latidos cardíacos. ¿Ya? Entonces, hay que afinar el oído un poquito y tratar de no prestarle atención al sonido del corazón cuando vamos a escuchar la respiración. ¿Sí? Bueno, entonces
Voy a repetirlos otra vez los sonidos normales. Entonces, ojo aquí que aquí ya empezamos a ver los que no son normales. Entonces aquí ya empezamos a ver lo que son los crepitantes, las sibilancias, los estertores. Entonces pongámosle cuidado. Estos son los estertores. Generalmente los estertores se presentan cuando hay un problema con los bronquios. Entonces, bueno, en el roncus generalmente se dice que es cuando hay líquido, ya sea por una inflamación, por un exceso de secreciones, ya sea de pus, sangre o simplemente líquido, agua en los pulmones. Y ya en el estridor es que algo lo está obstruyendo, hay algún objeto por ahí que está obstruyendo la respiración. Puede ser que el objeto esté en la tráquea, puede ser que el objeto, la partícula, puede ser un coágulo incluso de sangre que está obstruyendo algún bronquio. ¿Ya? Entonces generalmente el estridor es por alguna obstrucción. Algo está obstruyendo y hace que el aire que pasa hacia los pulmones y sale de los pulmones salga en turbulencia, ¿sí? Sale un aire en forma de turbulencia y eso es lo que genera ese sonido de estridor.
Bueno, las sibilancias les llaman así porque suena como a silbido, ¿sí? Esas son las sibilancias. Entonces, acá nos está mostrando sibilancias expiratorias, es decir, cuando el paciente suelta el aire, ¿cierto? En la expiración. El primer sonido de la sibilancia suena como la de un niño y el segundo suena como la de un adulto. Póngale atención. ¿Por qué digo que suena como la respiración de un niño? Primero por la frecuencia respiratoria, miren lo rápido que está respirando. Y segundo por el sonido es muy agudo. ¿Ya? Y el segundo, el que viene después, suena como la de un adulto, porque es una respiración más lenta, más pausada y más gruesa. Suena un sonido más grueso. El primero suena como una sibilancia en un niño. Pónganle cuidado a la frecuencia y al sonido. Entonces, cuando se oye ese tipo de silbido, como si alguien estuviera silbando, se le llama sibilancia. Sí, definitivamente. El uno es un niño y el otro es un adulto. Bueno, ¿qué les pareció esa parte de los sonidos respiratorios?